Reit, Carwyn, llongyfarchiadau mawr i ti. A da chi di ennill Gwobrau yma, 9 gwaith erbyn hyn. Sut mae hwn yn cyfaru efo'r amseroedd eraill i gyd? Cawn mor gred yr rai cyntaf, mae'n mynd ennill bod yn ffantastig achievement, achos mae hwn yn Gwobrau am caws newydd i wneud, ond ni'n siŵr a bydd y llwyddiant gyda ni yn y caws yma, a mae'n dangos am bod e. Mae'r busnes yn datblygu yn gyflym iawn gyda chi, dwi'n deall. Be di'r cynlluniau ar gyfer y dyfodol agos rwan ar gyfer caws Cenarth? Wel, ni'n hangen gwmyn y gallwn ni ar hyn o bryd. Mae'n amser carad, o nawr amser i wneud datblygiadau, bod ni'n parod pan bydd pethau beca yn y sector yma. Popeth mewn busnes yn y bryd, ond ni'n gweld bod mwy o bobl yn prynu bwyd o mwy o safon. So, gobeithio bod ni'n dewis ni i brynu y caws yma angen wedyn. A di Gwobrau fel hyn yn dipyn o hwb i'r busnes? O, di. Mae fe'n helpu ni dangos wedi gawn y caws newydd, weddol newydd helpu dangos nhw bod ni'n gwneud rhywbeth bach o wahanol a felly mewn i sectorau felly bydd ni'n ffili wneud un hunain. So mae fe'n tipyn o'r helpu ni o. A sut ydych chi'n diddathlu hyn o'r rwan? O, mae'n digon o diod o ryw lliw goch siwad. Da iawn, diolch yn fawr iawn.